G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ k'awꞈ gaˬ ha laˇ law k'o hk'e leh, 1 Yoˇhanˬ gaˬ-oˬ le. 1 Yoˇhanˬ peuˬ a laˇ k'o, 2 Yoˇhanˬ, 3 Yoˇhanˬ, Yuˇdaꞈ te k'o hpeuꞈ maˍ ve liꞈ gaˬ-e ve. Hk'e law k'o, ngaˬ hui kaꞈ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ chehˇ a ve hk'e le, Liꞈ hpu awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a nyi g'a henˇ la peuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e bvuhꞈ oˇ hk'e bvuhꞈ ve teˇ k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ ngaˬ hui dawˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui g'a kaˇ laˬ peuˬ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu bon hkawˇ g'a kaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ hk'aˇ peu awˬ hk'aˇ hpawˇ a laˇ law k'o hk'e leh, maˇ heˆ ve law tehꞈ chi ngaˬ hui a hk'a caweh caweh fuiˍ g'a pehˬ g'a tuˬ yoˬ le. Maˇ maw maw ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ โทรศัพท์ te la ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ taw chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ tehˬ tehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ma tehꞈ k'oˆ leh na nyi laˇ ve le. Hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve, chi ve teˇ tawn htaꞈ tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'a leh chi hk'e k'oˆ ve tehꞈ k'oˆ leh le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn cawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ law k'o, oˇ kaˬ lo awˬ hk'aw k'oˆ a ve chi, ngaˬ hui awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo jeˬ cha ve, chi pa taw jeˬ taˇ cawˬ tcuh k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ yawˇ k'awꞈ, yawˇ g'a kaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ bon k'awꞈ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi jeˬ tcuhˉ vaˇ tcuhˉ taˇ te mehˍ k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh, oˇ ve tcuhˉ kuiˬ k'oˆ gaˇ ve chi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo jeˬ tcuhˉ vaˇ tcuhˉ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo ngaˬ huiˉ ma htaꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ oˇ ve chi ngaˬ hui a jeˬ cha ve hk'e le hpehꞈ ve ngaˬ huiˉ ma awˬ to chi. Chi pa taw nawˬ jeˬ oˇ ve htaꞈ shaiˍ g'a tuˬ ve, jeˬ oˇ ve htaꞈ piˇ g'a tuˬ ve chi, nawˬ haꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ gaˇ ve Liꞈ hpu k'oˆ ma. Miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ leh jeˬ tcuhˉ vaˇ tcuhˉ ve k'oˆ ve meh le. Chi pa taw leh chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ shaˍ leh maˇ na g'a law k'o hk'e leh, chi hk'e te maˍ laˇ k'o, oˇ yoˬ law le dawˇ leh ngaˬ hui chi hk'e te k'ai la ve hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ suhˉ chi htaꞈ te laˇ leh teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ, bvuhꞈ shehˍ hpaˇ a shu bvuhꞈ ve le, hk'aˬ hk'e htaˇ bvuhꞈ ve le, aˬ htoꞈ ma ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le yawˇ bvuhꞈ ve leh, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ dawˇ law leh Liꞈ hpu chi bvuhꞈ ve le, chi ve ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Chi ve ngaˬ hui maˇ shiˍ leh chi ve ngaˬ hui maˇ na g'a law k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ve chi ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ leh te k'ai laˇ law k'o, ponˬ laˬ htaˇ laiˉ pawˆ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ k'oˆ ve chi, oˇ kaˬ lo tawˆ la ve le. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ, oˇ ve technology awˬ hk'ehꞈ, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'ehꞈ taˆ la jaˇ-oˬ ve a pa taw leh, awˬ htaiꞈ taˆ la jaˇ-oˬ ve a pa taw leh, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ geuˆ daꞈ maˆ daꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ, liꞈ bvuhꞈ daꞈ tuˬ maˇ loˍ le. Maˇ-oˬ ve chaw โทรศัพท์ te daꞈ k'ai ve mehˆ hpfuhˇ nyi leh tawˇ yaw keu daꞈ k'ai ve mehˆ hpfuhˇ nyiˇ g'uˇ k'ai maˇ k'ai ve kaꞈ oˇ โทรศัพท์ hk'aw mawˬ k'ai ve pa taw hkehˇ ve chi beuꞈ chaw, chi ve maˇ cawˬ sheˍ htaˇ oˇ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ k'o, liꞈ bvuhꞈ daꞈ ve le. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'a cawˇ cawˇ a shaꞈ gaˬ la teˇ g'uiˬ kaꞈ ca gaˬ tuˬ sheˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve le, liꞈ bvuhꞈ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ca chehˇ tuˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ liꞈ bvuhꞈ daꞈ ve chaw hk'awꞈ nawˉ lehˬ le maˇ-oˬ ve maˇ maˇ bvuhꞈ daꞈ-oˬ. Liꞈ bvuhꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ ca na nyi piˇ a nyi. Nawˬ yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ liꞈ bvuhꞈ pui piˇ a ve, nawˬ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve k'o nawˬ liꞈ oˇ teˇ peˆ bvuhꞈ ve chaw, nawˬ liꞈ oˇ teˇ peˆ bvuhꞈ ve chaw, nawˬ dawˇ law ve chaw, ngaˬ nawˬ aꞈ nyi ma haˍ jaˇ mehˍ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ aꞈ mawˬ gaˇ jaˇ k'oˆ chehˇ ve dawˇ law leh bvuhꞈ pui piˇ a ve aꞈ, nawˬ ve yaˇ miˇ haˉ nawˬ ve chaw haˉ oˇ ve k'awꞈ g'aw leh awˬ hk'e leh, oˇ hk'e hpawˇ maˇ k'awꞈ dawˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve hpawˇ ca k'awꞈ tcuhˉ kuiˬ ca k'awꞈ yuˬ k'ai law k'o hk'aˬ hk'e k'ai a paˇ le nawˬ bvuhꞈ piˇ a ve oˇ ve maˇ ca cawˇ a le maˇ heˆ vaˬ. Aˬ htoꞈ ma te ngaˬ k'o chi hk'e dawˇ leh bvuhꞈ mehˆ nawˬ meh chi hk'e ca te dawˇ k'ai law le k'oˆ ve. Chi pa taw teˇ pawˆ k'o liꞈ bvuhꞈ piˇ a ve pa taw leh tcuhˉ kuiˬ yuˬ yaꞈ e, tcuhˉ kuiˬ yuˬ yaꞈ e ve aꞈ te leh awˬ haꞈ daꞈ ve chi kaꞈ nyi ma g'awˬ luˬ g'awˬ dawˇ haˍ ve le, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ laˇ ve le, oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve le dawˇ teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ k'oˆ a ve, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ na g'a k'ai ve le. Tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve maˇ cawˇ ve aꞈ pa taw leh, bvuhꞈ piˇ a paˍ ve dawˇ law kuiˬ aꞈ maˇ na g'a ve aꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o nyi ma luˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o maˇ cawˇ daꞈ ve k'o chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ hto laˇ ve chaw, G'uiˬsha yawˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ dawˇ law ve awˬ ceuˬ yuˬ leh Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ ca yuˬ tawˆ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi ve ngaˬ hui maˇ na g'a law k'o hk'e leh a loˍ yaꞈ jaˇ le, chi ve kaꞈ yaꞈ jaˇ, oˇ ve kaꞈ yaꞈ jaˇ, chi hk'e le ve kaꞈ maˇ kaˇ jaw, oˇ hk'e le kaꞈ maˇ kaˇ jaw tehꞈ oˇ hk'e laˬ la ve. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ htaꞈ teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ a shu bvuhꞈ ve le, hk'aˬ hk'e htaˇ ca bvuhꞈ ve le, leh yawˇ aˬ htoꞈ ma ca dawˇ law leh Liꞈ hpu chi htaꞈ ca bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi laˬ chehˇ ve awˬ hk'aw, yaꞈ nyi 1 Yoˇhanˬ gaˬ la peuˬ. Chi teˇ hkui caˉ leh g'aw teh taˍ ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh maˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, teˇ geh bon lawˬ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ hteˇ jawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ taˍ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te leh te yaꞈ, dawˇ yaꞈ, k'oˆ yaꞈ, k'ai yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ, sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve uˉ nawꞈ nehˆ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh ngaˬ hui lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ haꞈ pehnˇ leh te laˇ taˍ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ la taˍ ve. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve pa taw, k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw ca maˇ g'a leh g'aˇ nuˇ shaˉ paˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ ca piˇ daꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve, k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw ca maˇ g'a chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ htehˍ k'awꞈ lawˇ piˇ leh, nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ k'awꞈ nyi mawˬ k'awꞈ na g'a leh, nawˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ pawˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh, chaꞈ chiˆ ve neˇ haiˬ g'aˇ hteꞈ kaˇ shuˍ shaꞈ chehˇ ve, chaꞈ chiˆ ve neˇ haiˬ vaˇ htaw taˍ ve htaꞈ yaw chehˇ ve leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ, maˇ dawˇ gaˬ ve pa taw g'a te yaꞈ ve venˇbaˆ, nawˬ loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo kaˇ shuˍ shaꞈ chehˇ ve neˇ haiˬ shaˍ taˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ nawˬ k'awꞈ keu laˇ. Nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'a tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a lehꞈ nyi tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'aw lo nawˬ nyi ma mehˆ shiˍ hpaw laˇ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui ca nyi a nyi ve teˇ htaˇ, a shu bvuhꞈ ve law le tehꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, tcuh yaˇ Yeˍsuˆ haꞈ ve tcuh yaˇ Yoˇhanˬ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ haꞈ ve tcuh yaˇ Yoˇhanˬ bvuhꞈ taˍ ve k'oˆ ve pa taw leh, oˇ Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ k'oˆ ve oˇ ve teˇ g'aˇ, oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ liꞈ chi htaꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve le. Awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ a shaꞈ g'a teꞈ maw jaˇ ve kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ chi ve teˇ g'aˇ yoˬ, Yoˇhanˬ chi. Leh yawˇ liꞈ bvuhꞈ ve chi 1 Yoˇhanˬ chi awˬ hk'aw bvuhꞈ ve ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, yawˇ awˬ to bvuhꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve aꞈ g'awˬ maˇ g'a ve chi awˬ hk'e leh, aˬ laˬ hk'e Yoˇhanˬ liꞈ a shuˍ daꞈ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ oˇ ve cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ leh G'uiˬsha geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw yawˇ bvuhꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve liꞈ awˬ hk'aw k'awꞈ bvuhꞈ ve kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ cawˬ laˬ ve k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw leh, bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chaw Yoˇhanˬ liꞈ bvuhꞈ paˍ leh, 1 Yoˇhanˬ, 2 Yoˇhanˬ, 3 Yoˇhanˬ, Yoˇhanˬ liꞈ chi bvuhꞈ paˍ chi ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ taˍ bvuhꞈ laˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi kaꞈ shuˍ daꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh 1 Yoˇhanˬ liꞈ chi ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ haꞈ ve tcuh yaˇ Yoˇhanˬ yawˇ awˬ to bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ hk'e taˇ ca bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, AD 85 leh 96 chi ve awˬ kaˬ lo 1 Yoˇhanˬ chi ve htaꞈ bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. AD 85 te leh 96 awˬ kaˬ lo le, liꞈ chi ve teˇ k'oˆ htaꞈ bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ chi ve bvuhꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ loꞈ la ve, maˍ hpiˇ ve awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw g'aˇ hteꞈ loꞈ la ve le. Chi pa taw leh, maˍ yaꞈ ve maˍ hpiˇ ve awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw loꞈ la laˇ ve pa taw leh, Yoˇhanˬ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ cawˬ leh G'uiˬsha dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ chi ve teˇ k'oˆ bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ k'oˆ ve chi, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ ve maˇ mehˍ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a shuˍ hk'a shuˍ te laˬ ve k'oˆ ma le. Leh maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ chi ve teˇ co e htaˇ ve awˬ hk'aw, maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ moˍ k'oˆ le k'o k'o, ngaˬ tawˇ hkawˇ k'oˆ law k'o, Gnostic, Gnostic k'oˆ ve chi cuˇ yiˍ cawˬ ve shiˍ ve cuˇ yiˍ laˇ mehˆ kaꞈ ความรู้ k'oˆ ve le, cuˇ yiˍ k'oˆ ve caˉ daꞈ ve awˬ moˍ oˇ hk'e le ve k'oˆ ma, oˇ hk'e le ve, oˇ hk'e le ve awˬ moˍ le maˍ yaꞈ ve. Hk'e yawˇ maˍ yaꞈ ve chi hk'aˬ hk'e le maˍ yaꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi ve teˇ moˍ maˍ ve hk'aw maˍ yaꞈ ve chi, nawˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve ceh tiˉ g'aw ve maˇ lawꞈ. Nawˬ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ พิเศษ cuˇ yiˍ piˇ laˇ leh, พิเศษ G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a leh, laꞈ shawnˍ chi hk'e ve laˇ, ha lehˬ ve g'a hpfuhˇ g'a mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ ประสบการณ์ chi hk'e le ve maˇ cawˬ law k'o ceh law k'o lehˬ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ te ve chi maˇ biˇ maˇ lawꞈ sheˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ k'oˆ leh chi hk'e te maˍ ve awˬ moˍ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aꞈ ca ve le. พิเศษ พิเศษ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ ca ve chi hk'e le ve maˍ paˍ maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ chi hk'e le ve awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo gaˬ la ve leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˍ yaꞈ ve chi hk'e ceh tiˉ gaˬ la ve maˇ heˆ. Yoˇhanˬ liꞈ chi ve bvuhꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpeˆ tehˆ ve, juˬ viˇ juˬ viˇ k'ai ve le. Ngaˬ hui laˇ awˬ hkawˇ k'oˆ k'o na, cheuˬ chaꞈ juˬ viˇ juˬ viˇ k'ai ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'a dehꞈ ha lehˬ tehˬ tehˬ awˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ ha lehˬ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'awꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ hpehꞈ. K'awꞈ k'oˆ law k'o hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ k'awꞈ hpeˆ tehˆ. Oˇ hk'e le ve juˬ viˇ juˬ viˇ. Aˬ meh teˇ hkui ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ ve liꞈ gaˬ laˇ k'o cawˬ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ, awˬ lehˬ pawꞈ ehˍ le, chiˇ cuˇ e kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ e ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ pawꞈ lehˬ pawꞈ lehˬ mawꞈ k'aw hk'aw cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, lehˬ pawꞈ lehˬ pawꞈ lehˬ mawꞈ k'aw hk'aw chehˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hpeꞈ tawˆ tuˬ yoˬ. Chiˇ k'o chiˇ gawˬ k'o gawˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve le. Hk'e law k'o chi ve teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ chi ve bvuhꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ, chi beuꞈ ngaˬ hui yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo juˬ viˇ k'ai ve le. Maˇ suh maˇ teꞈ hk'e le k'ai ve, hk'a dehꞈ dehꞈ te tehˬ tehˬ maˇ heˆ, maˇ te maˇ heˆ, oˇ hk'e le hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, liꞈ chi ve htaꞈ bvuhꞈ leh ceuˇ caˬ teˇ maˬ le le htaꞈ yawˇ peu piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ chi ve htaꞈ g'aw leh awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ gu g'a kehˇ g'a tuˬ awˬ pon, Yoˇhanˬ yawˇ liꞈ chi bvuhꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve htaˇ, hk'e k'o yawˇ dawˇ law ve chi awˬ hk'e leh, bvuhꞈ paˍ Yoˇhanˬ liꞈ chi ve htaꞈ bvuhꞈ leh dawˇ law ve chi hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ te ve chi, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ, maˇ heˆ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ laˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ tehˆ nyi chaˍ nyi lawˇ nyi tuˬ ve shehˆ ceuˬ Yoˇhanˬ yawˇ bvuhꞈ piˇ a ve le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ chi awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to k'oˆ gaˇ ve chi Yoˇhanˬ yawˇ bvuhꞈ piˇ ve awˬ co-e htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ, yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ, maˇ heˆ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ tehˬ tehˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve Hkriꞈ yaˇ ca hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Chi ve htaꞈ tehˆ nyi g'a tuˬ lawˇ nyi g'a tuˬ awˬ pon shehˆ ceuˬ awˬ hk'aˇ yuˬ leh bvuhꞈ piˇ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve chi dawˇ law kuiˬ le. G'aw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw liꞈ chi ve htaꞈ g'a g'aw tuˬ loˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˍ hpiˆ maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh, maˍ hpiˆ maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e g'a pawˇ ve, g'a pawˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ liꞈ chi ve htaꞈ g'aw tuˬ loˍ ve ceˇ. Maˍ yaꞈ ve maˍ maˇ cawˇ ve awˬ moˍ hk'aw g'a k'ai g'a g'aꞈ yuˬ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ liꞈ chi ve htaꞈ ca g'aw la cawˇ ve ceˇ. Chi ve htaꞈ g'aw laˇ law k'o hk'e leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ, heˆ laˇ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ ve chi htaꞈ yawˇ k'awꞈ shiˍ la g'a ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, suhˆ hpaꞈ hawˆ hpaꞈ piˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ca nyi a nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ oˬ ve suhˆ cehˬ chi awˬ hpaꞈ piˍ ve le. Awˬ hpaꞈ maˇ nawꞈ nawꞈ hkaꞈ ku e k'ai ve, chi ngaˬ hui bon yehˬ g'uˇ suhˍ ti a ve chi awˬ viˉ shiˉ ehˍ hpehꞈ ve kaꞈ chi hk'e yoˬ le. Awˬ hpaꞈ oˇ hk'e te piˍ aˉ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'e leh, awˬ viˉ viˉ leh shiˉ ehˍ ba ehˍ te leh, nyi sha lawꞈ lawꞈ oˇ hk'e te viˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpaꞈ piˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi peuˬ a law k'o, maˇ shiˍ ve chaw law k'o hk'e leh, suhˆ cehˬ chi ve teˇ cehˬ suh oˬ naˍ, suhˆ cehˬ chi ve teˇ cehˬ teꞈ a sheˍ ve naˍ k'oˆ ve chaw fuiˍ maˇ g'a k'o, awˬ lawn k'o awˬ hpaꞈ maˇ nawꞈ leh le. Ngaˬ hui ca mawˬ jaw ve k'o, suh a ve suhˆ cehˬ chi suhˆ kuˬ hkaꞈ k'oˆ ve chaw awˬ hpaꞈ maˇ nawꞈ k'o, hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ mawˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ chi kaꞈ yawˇ ve mvuhˇ guˇ yaˇ gaˬ laˇ htaˇ yawˇ awˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ piˍ peuˬ laˇ k'o, yawˇ kaꞈ suhˆ kuˬ hkaꞈ yoˬ k'o, chi pa taw yawˇ teꞈ a ve le, suh a ve laˇ, chi htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh, chi ve suh lo maˇ neˬ tehꞈ dawˇ leh maˇ shiˍ leh aˉ htaw yuˬ leh ca htu baˬ e law k'o hk'e leh teꞈ ve suhˆ cehˬ kaꞈ yawˇ tawˆ baˬ e la ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo chi teꞈ a sheˍ ve maˇ neˬ dawˇ leh, tehꞈ a puiˉ law k'o suhˆ kuˬ hkaꞈ suh ve suhˆ cehˬ kaꞈ yawˇ k'awꞈ haꞈ shaˉ la ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ nyi a nyi leh suhˆ cehˬ oˇ ve teꞈ a sheˍ ve laˇ, suh ve laˇ tehꞈ yawˇ shiˍ g'a tuˬ chi hk'aˬ hk'e g'a te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, aˉ htaw yuˬ leh ca baꞈ nyi maˇ hpehꞈ mehˍ le. Suhˆ cehˬ leh baꞈ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, chaw yaˇ ve awˬ to a k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh aˉ htaw ca yuˬ leh ca baꞈ keu la maˇ hpehꞈ. Chi hk'e le ve pa taw yawˇ suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ teꞈ a ve laˇ maˇ teꞈ a ve laˇ suh ve laˇ tehꞈ yawˇ shiˍ gaˇ ve k'o hk'aˬ hk'e g'a te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, suhˆ cehˬ oˇ ve kuˬ hkaꞈ oˇ ve htaꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ leh hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ a law k'o, awˬ caˍ k'awꞈ caˍ leh awˬ hpaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ daꞈ a laˇ leh nawꞈ a laˇ leh tawˆ la laˇ law k'o, oˇ hk'e suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ maˇ suh sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ pfuhˍ piˇ a nyi kaꞈ suhˆ cehˬ oˇ ve leh awˬ hpaꞈ maˇ caˍ puiˉ-oˬ maˇ te puiˉ law k'o, suhˆ cehˬ oˇ ve lehˬ suh ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a nyi a nyi law k'o hk'e leh hk'a shuˍ, te a ve naˍ, suh a ve naˍ, ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw le, teˇ g'aˇ pawˆ teˇ g'aˇ g'aˇ, oˇ nawˬ chi co hpawˇ a hpawˇ cehˇ kaꞈ oˇ ve a shaꞈ maˇ teꞈ ve law ma nehˬ ca k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ, nawˬ maˇ shiˍ le. Maˇ heˆ law k'o teˇ g'aˇ pawˆ, oˇ chi ve teˇ g'aˇ chi co hpawˇ a hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ neˬ, a lo chi ve teˇ g'aˇ chi G'uiˬsha haꞈ jaˇ neˬ k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ. Maˇ hteˇ maˇ htaw teˇ hkui tiˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve venˇbaˆ hk'a shuˍ yawˇ te k'ai puiˉ ve awˬ lawn k'o, yawˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ, awˬ tehˬ tehˬ co hpawˇ a hpawˇ awˬ hk'a dehꞈ teꞈ la nawˇ la maˇ heˆ pa taw leh, chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ca nyi a nyi law k'o, yaꞈ sheh awˬ hpaꞈ maˇ nawꞈ leh piˍ k'ai peuˬ ve suhˆ cehˬ nyi leh, suh ve suhˆ cehˬ laˇ, teꞈ ve suhˆ cehˬ laˇ ngaˬ hui fuiˍ maˇ g'a ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o, Hkriꞈ yaˇ chi ve teˇ g'aˇ teꞈ a sheˍ ve laˇ, Hkriꞈ yaˇ chi ve teˇ g'aˇ co hpawˇ a hpawˇ suh laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ ve chi haꞈ ve k'o, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi chi hk'e le ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ, suhˆ cehˬ chi suh ve, Hkriꞈ yaˇ chi ve teˇ g'aˇ suh ve, Hkriꞈ yaˇ chi ve teˇ g'aˇ teꞈ a ve, Hkriꞈ yaˇ chi ve teˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ, Hkriꞈ yaˇ chi ve teˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi 1 Yoˇhanˬ liꞈ chi awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi leh yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ bvuhꞈ laˇ ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le, 1 Yoˇhanˬ liꞈ chi awˬ hk'aw ka naˉ uiˍ ve hk'a peu-eˬ ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ chi awˬ hk'aw ka naˉ uiˍ ve hk'a peu-eˬ ngaˇ maˬ chi ve htaꞈ yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e, shehˆ taw hk'e ngaˬ hui pehˬ leh dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Hk'e shehˆ taw hk'e pehˬ ve chi, Hkriꞈ yaˇ laˇ heˆ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ chaꞈ nyi lawˇ nyi tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hk'aˇ shehˆ maˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o hk'e leh, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh hk'a peu-eˬ ngaˇ maˬ cawˬ ve chi htaꞈ shehˆ taw hk'e ngaˬ hui pehˬ leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw, ka naˉ uiˍ ve 1 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ ehˉ 1 te leh, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 27 le, chi ve teˇ taw ngaˬ hui pehˬ teh leh yuˬ teh leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Yawˇ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw awˬ lawn lonˉ awˬ hk'aˇ lonˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ ehˉ 1 te leh, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 27 hk'a gaˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn lonˉ awˬ hk'aˇ lonˉ teˇ geh dawˇ nyi k'ai tuˬ ve chi, venˇbaˆ ve awˬ lawn htaꞈ lawˇ nyi ve k'o, venˇbaˆ ve awˬ lawn htaꞈ lawˇ nyi ve k'oˆ ve chi, venˇbaˆ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ lawˇ nyi k'oˆ gaˇ mehˆ mehˍ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ chi awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ ve chi, venˇbaˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Hkriꞈ yaˇ lawˇ nyi ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh, venˇbaˆ ve awˬ lawn htaꞈ lawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ chi, 1 Yoˇhanˬ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a hpeuꞈ maw laˇ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yoˇhanˬ yawˇ awˬ hk'aˇ shehˆ hk'aˇ piˇ a laˇ ve chi ve awˬ hk'aw le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve teˇ taw chi awˬ hk'aw lo kaꞈ shehˆ hk'aˇ piˇ a laˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hk'aˇ chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ yoˬ laˇ heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ ve chi, venˇbaˆ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh lawˇ nyi tuˬ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ laˇ, mehˆ leh venˇbaˆ yaˇ laˇ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ lawˇ nyi tuˬ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ le. 1 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yoˇhanˬ k'oˆ a ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ heˍ paˍ hpehꞈ ve k'o, awˬ lawn k'o miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chi venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ chi chi hk'e te bvuhꞈ laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ chi hk'e te bvuhꞈ ve le, aˬ htoꞈ ma te leh venˇbaˆ awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh chaw yaˇ lawˇ nyi ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve chi yaꞈ sheh maˍ yaꞈ paˍ awˬ moˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ law k'o venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve, chi pa taw leh venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve pa taw leh venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te k'ai ve k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ le. Awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ heuˆ gaˇ kaꞈ heuˆ k'ai ve, haˉ chaw haˉ paˆ te gaˇ kaꞈ te k'ai ve, tzuhˬ dawˬ keu gaˇ kaꞈ dawˬ keu k'ai ve, shu aꞈ yaꞈ daꞈ gaˇ ve hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te k'ai ve, shu mawˇ hk'awˇ gaˇ kaꞈ hk'awˇ k'ai ve awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'e leh venˇbaˆ maˇ cawˬ ve pa taw leh k'oˆ leh, chi hk'e te maˍ ve k'o maˍ yaꞈ paˍ awˬ moˍ ve le. Chi hk'e te maˍ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ yawˇ hui te gaˇ ve hk'e le awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loꞈ htaꞈ hpehˇ leh te ve k'o, chi pa taw leh Yoˇhanˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chi a shu yawˇ awˬ to leh venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ law k'o awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ chehˇ ve. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chi a shu yawˇ awˬ to venˇbaˆ cawˬ ve le, venˇbaˆ yaˇ le le. Venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, venˇbaˆ maˇ te k'oˆ ve law k'o hk'e leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ heˍ paˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve chi, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chi venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve lawˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ maˇ heˆ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ, ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e te kaꞈ daꞈ kehˬ ve tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ law k'o, maˍ ve oˇ ve awˬ hk'aˇ oˇ ve lehˬ maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve le. Maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ lawˇ nyi tuˬ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve lawˇ nyi tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ venˇbaˆ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui awˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ, ngaˬ hui awˬ daꞈ kehˬ peuˬ ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ daꞈ kehˬ ve tiˉ tiˉ yoˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, oˇ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ tehꞈ Yoˇhanˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law, hk'aˬ htaˆ kaꞈ venˇbaˆ te loˆ a ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ venˇbaˆ te loˆ a ve, Awˬ ceuˬ chi ve yuˬ laˇ leh Hkriꞈ yaˇ haꞈ lawˇ nyi hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ venˇbaˆ te loˆ a kaꞈ yawˇ awˬ hk'e leh, oˇ ngaˬ awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ yoˬ, ngaˬ awˬ hk'e leh htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve law k'o, Yoˇhanˬ k'oˆ ve chehˇ ve chi maˇ heˆ k'oˆ ve. G'uiˬsha awˬ hteˇ ve cawˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ leh nawˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ law k'o, venˇbaˆ awˬ nawˬ caˉ leh maˇ k'awꞈ te k'oˆ ve. Naˍ g'a tuˬ leh Yoˇhanˬ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˉ-oˬ law k'o, veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ leh hpawˇ deuˬ hk'a dehꞈ shehˆ awˬ kiˇ hk'a dehꞈ te leh, oˇ ve naˍ hawˉ hk'a dehꞈ bawˆ pfuhˍ leh hawˉ huiˍ te law k'o, mehˆ g'uˇ pehˍ nawˬ maˇ k'awꞈ leˬ guiˇ k'oˆ ve, kuiˬ tawˆ tuˬ awˬ ceuˬ nawˬ maˇ k'awꞈ te, chaꞈ chiˆ tuˬ ve awˬ ti nawˬ maˇ k'awꞈ loꞈ-e k'oˆ ve, maˇ loꞈ-e maˇ hpehꞈ maˇ jawˬ maˇ kehˉ sho ca buˆ keu ca htiˍ keu laˇ leh mehˆ g'uˇ pehˍ hk'aw g'a loꞈ-e, mehˆ g'uˇ pehˍ hk'aw g'a loꞈ-e, jeꞈ meuˇ pehˍ hk'aw g'a loꞈ-e mehˆ law k'o, loꞈ-e la puiˉ-a ve ngawˇ-e la puiˉ-a ve kaꞈ hk'a hkiˇ hkiˇ k'ai ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Veuꞈ k'aˇ veuꞈ-a k'o kaꞈ teˇ kaꞈ ca meuˇ-a tuˬ-a k'o kaꞈ hk'aiˉ hk'aw htaꞈ baˬ pawˆ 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 k'ai ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ awˬ hkiˇ hk'a dehꞈ g'a shawˍ g'a te k'o, yawˇ mui tuˬ ve piˇ htawˇ kaꞈ nyi peuˬ g'a nyi, nyi peuˬ g'a nyi le, meuˆ baˬ ve hta baˬ ve cawˇ maˇ cawˇ law k'o hpaˇ yuˬ-a teˇ shiˆ baˬ shaˍ hk'e k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ k'o maˇ chaꞈ mawˬ kaꞈ awˬ lawn k'o yawˇ awˬ to daꞈ kehˬ-oˬ ve a pa taw leh, yawˇ mui kuiˬ oˇ ve maˇ daꞈ kehˬ la ve htaꞈ hkiˉ ve a pa taw leh, hk'a dehꞈ shiˆ baˬ gaˇ ve naˉ, oˇ hk'e le ve nyi ma cawˬ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve a, Yoˇhanˬ k'oˆ chehˇ ve chi, nawˬ leh Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ law k'o hk'e leh daꞈ kehˬ-oˬ ve k'oˆ ve nawˬ. Chi a pa taw nawˬ ca mui-e te ve, nawˬ ca te te ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi daꞈ kehˬ ve laˇ maˇ daꞈ kehˬ ve laˇ chi nawˬ g'a fuiˍ ve. Nawˬ leh maˇ daꞈ kehˬ ve shiˍ kaꞈ, nawˬ leh hk'e te hpehˇ baˬ leh maˇ daꞈ kehˬ kuiˬ awˬ hk'aw hk'e te te chehˇ sheˍ k'o, nawˬ daꞈ kehˬ ve chaw k'oˆ ve chi k'oˆ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve. Yoˇhanˬ chi chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Chi a pa taw awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve law k'o, venˇbaˆ chi caˉ leh caˉ leh caˉ leh maˇ k'awꞈ te k'oˆ gaˇ ve. Maˇ jawˬ maˇ hkehˇ g'a ca te puiˉ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ peuˬ-a law k'o, maˇ k'awꞈ caˉ-oˬ ve, maˇ k'awꞈ caˉ te-oˬ ve. Laˇ hoˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve k'oˆ ve chi, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw te chehˇ ve chi, Laˇ hoˍ yaˇ awˬ hk'aw te chehˇ ve chi teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ hk'awꞈ suhˉ mvuh shawˉ k'o venˇbaˆ hpehˇ ve k'o maˇ hpehˇ k'o, yehˬ miˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ k'awꞈ g'awˇ pfuhˆ k'awꞈ ve teˇ yanˇ le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve k'oˆ ve te, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve te ve k'oˆ ve, Laˇ hoˍ yaˇ awˬ hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ k'o hk'e leh venˇbaˆ hpehˇ ve oˇ ve chi na maˇ g'a. Na maˇ g'a ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, a lo, ngaˬ ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ ma ma ve awˬ hk'aw lo ngaˬ chi hk'e te ve law, oˇ hk'e te ve law, a lo ngaˬ lehˬ yaꞈ jaˇ ve law, chi hk'e maˇ te cawˇ law, venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ meuꞈ k'awꞈ k'awꞈ e leh awˬ nu pawˆ awˬ nyi k'awꞈ caˉ k'ai htaˇ, g'awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ a shaꞈ k'awꞈ caˉ te k'ai kuiˬ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai leh awˬ ceuˬ oˇ ve a yawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te chehˇ sheˍ ve k'o, oˇ hk'e law k'o, yawˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve hk'awꞈ suhˉ htaˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve chi venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Oˇ hk'e le ve chi, te yaꞈ ve venˇbaˆ nyi ma luˬ leh shu a ca hto maˍ ve ceh. Venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ law k'o, dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, nawˬ miˇ chaw hk'e g'a hk'e yehˬ, taˇ poˆ hk'e hk'e yehˬ, nawˬ hteh du htaˇ hk'a gaˬ hk'e yehˬ, nawˬ ve haˍ htaw aˉ poꞈ htaˇ hk'a gaˬ hpfuhˆ ve k'oˆ law k'o, teˇ paˉ teˇ paˉ awˬ hpfuhˆ tawˆ-oˬ ve k'o, teˇ paˉ teˇ paˉ awˬ hpfuhˆ tawˆ-oˬ ve, hpfuhˆ ve k'oˆ law k'o hpfuhˆ-oˬ ve. Chi pa taw leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ law k'o, dawˇ hpfuhˆ-oˬ k'o hk'e leh maˇ k'awꞈ te htehꞈ-oˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve k'o, dawˇ hpfuhˆ-oˬ k'oˆ leh k'awꞈ te htehꞈ chehˇ sheˍ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ heˆ-oˬ ve. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ mehˆ g'uiˬ shuˉ-e ca te hawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ mehˆ g'uiˬ shuˉ-e ca te k'oˆ chehˇ ve chi nyi ma luˬ ve venˇbaˆ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'uiˬ yaꞈ nyi Yoˇhanˬ k'oˆ chehˇ ve chi, nawˬ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ law k'o, venˇbaˆ chaw caˉ leh maˇ k'awꞈ te k'oˆ ve. Hk'e venˇbaˆ chi a htoꞈ ma le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ ceuˬ le le cawˬ venˇbaˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve hteˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui hteˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ law k'o, venˇbaˆ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chi ngaˬ hui maˇ k'awꞈ te. Chi pa taw leh Yoˇhanˬ k'oˆ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve yoˬ k'oˆ leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ-oˬ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ k'awꞈ te chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ ve. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, maˍ yaꞈ paˍ Gnostic hk'aˬ hk'e te maˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ to chi venˇbaˆ kanˇ paˆ cawˬ ve pa taw leh, maˇ daꞈ kehˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui ve daꞈ kehˬ ve chi co ha teˇ maˬ ceh k'oˆ ve. Chi pa taw leh, awˬ to chi maˇ daꞈ kehˬ ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ taˇ peuˬ, te gaˇ kaꞈ te ve k'o, yehˬ htaˇ teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, hk'aˬ hk'e taˇ peuˬ te gaˇ te ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to chi awˬ suhˍ shaˍ venˇbaˆ chi hk'aˬ hk'e te kaꞈ ngaˬ hui ve co ha maˇ caˉ daꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui co ha chi ponˬ ve hpehˇ ve g'a-oˬ ve pa taw leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi venˇbaˆ hk'aˬ hk'e te kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh, chi hk'e te maˍ ve le Gnostic awˬ moˍ chi. Chi hk'e ve pa taw leh yaꞈ nyi Yoˇhanˬ chi chaw kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ heˆ k'o, htaiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ ve awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ law k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ-oˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ-oˬ law k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ te. Daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ-oˬ law k'o, maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ te. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, nawˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ daꞈ kehˬ piˇ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve pa taw, Yoˇhanˬ chi chaw kaˬ lo awˬ lawn chi caˉ daꞈ leh, chi hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve. Lawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ le, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh venˇbaˆ teˇ te chehˇ sheˍ law k'o kaꞈ, venˇbaˆ awˬ lawn caˉ daꞈ leh chaw oˇ ve teˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, Yoˇhanˬ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le tehꞈ k'o, venˇbaˆ te chehˇ ve chaw htaꞈ bon lawˬ piˇ ce. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ leh venˇbaˆ te chehˇ ve chaw htaꞈ bon lawˬ piˇ. Ca hk'aiˉ ca k'oˆ ca te leh luˬ tuˬ sheˆ tuˬ htaꞈ k'oˆ mehˆ bon lawˬ piˇ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ awˬ pon le, bon lawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ chi yawˇ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'o hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ te chehˇ ve chaw awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ g'a tuˬ awˬ pon tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw chi awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e te k'oˆ a laˇ ve le. Venˇbaˆ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, shu ngaˬ k'oˆ chehˇ ve chi teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ venˇbaˆ cawˬ, venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ k'o heˍ paˍ k'oˆ ve law. Chi hk'e pa taw venˇbaˆ cawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve chi pa taw, Yoˇhanˬ chi ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ le. 1 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hiˉ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw oˇ teˇ g'aˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ heˍ paˍ hpehꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ lehˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpeuꞈ maw piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw nawˬ ve venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ suhˉ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw chi pa taw leh, Yoˇhanˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui hpeuꞈ maw piˇ ve hk'a suh hk'a peu-eˬ yawˇ suhˉ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, ka tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ ve chaw lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o maˇ g'a yaꞈ taw k'o, teˇ nyi k'o maˇ g'a yaꞈ taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw yawˇ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Yoˇhanˬ awˬ g'aˇ piˇ a ve shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ piˇ leh luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ te luˬ te sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ leh ponˬ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ponˬ laˬ htaˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, shinˉ nyi gaˬ ve teˇ htaˇ, zuhꞈ muiˉ ju kaꞈ, zuhꞈ muiˉ k'ai kaꞈ bon yehˬ hk'aw ca loꞈ la ceˇ. Bon lawˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw loꞈ la. Awˬ lawn k'o hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ la ve chaw, G'uiˬsha k'oˆ ve chi shinˉ nyi hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve chaw, G'uiˬsha yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw leh, nawˬ loꞈ la leh bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh bon hkawˇ na maˇ g'a leh zuhꞈ muiˉ ca ju bawˬ haˉ kaꞈ, nawˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ laˬ leh bon yehˬ hk'aw chehˇ la ve pa taw leh, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˬ k'o, k'ai maˇ k'ai kaꞈ hk'e bon hkawˇ chaw ca na g'a mehˆ, zuhꞈ muiˉ ca ju bawˬ e ceh yoˬ maˇ k'ai k'oˆ law k'o, nawˬ lehˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ ponˬ laˇ k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'a suhˍ naˉ. Chi pa taw leh, bon yehˬ hk'aw lo loꞈ la ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ la ve chaw, yonˍ yeˬ ve chaw chi htaꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ te luˬ te sheˆ ve htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ yawˇ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 28 te leh ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ lawˇ nyi ve, yaꞈ shu htaˇ venˇbaˆ ve awˬ lawn htaꞈ lawˇ nyi ve le. Hkriꞈ yaˇ heˆ tehꞈ maˇ heˆ tehꞈ ve chi venˇbaˆ ve awˬ lawn htaꞈ lawˇ nyi ve. Chi teˇ pawˆ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ heˆ tehꞈ maˇ heˆ tehꞈ ve chi haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh lawˇ nyi ve. Chaw kaˬ lo awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn kaꞈ Yoˇhanˬ shehˆ law hk'e lawˇ nyi tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ ve Yoˇhanˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ, maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ Yoˇhanˬ chi awˬ lawˇ nyi tuˬ ve shehˆ maˬ piˇ laˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 4 te leh ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, 1 Yoˇhanˬ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 4 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ Yoˇhanˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a ve le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ htaꞈ Yoˇhanˬ teˇ pawˆ chaw kaˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ k'oˆ a ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ a ve awˬ laꞈ g'awˇ. Chi pa taw chaw kaˬ lo Yoˇhanˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ law k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ maˇ g'a law k'o hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ G'uiˬsha haꞈ ve, nawˬ G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nawˬ g'a haꞈ daꞈ g'a ve k'o Yoˇhanˬ chi ve k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ heˆ maˇ heˆ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve lawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ Yoˇhanˬ piˇ laˇ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve hk'aˇ suh nawˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh nawˬ g'aꞈ te ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ piˇ laˇ ve nawˬ maˇ g'aꞈ te law k'o hk'e leh, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve law. Ngaˬ haꞈ ve chaw law k'o ngaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ te tuˬ yoˬ k'o, ngaˬ haꞈ ve chaw maˇ heˆ law k'o ngaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ te k'oˆ ve law. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'aꞈ te ve chaw law k'o awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ gaˇ ve Yoˇhanˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 10 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ haꞈ ve ce. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ law k'o Hkriꞈ yaˇ haꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ nawˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve haꞈ ve, maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh gaˇ, daꞈ tcuh gaˇ ve le, awˬ bon g'a tcuh gaˇ ve, Nawˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ a leh hk'e, shu Hkriꞈ yaˇ awˬ kaˍ nu ve Hkriꞈ yaˇ luˬ ve sheˆ ve cawˇ a ve oˇ ve hk'a ceuˇ suhˍ peuˬ a piˇ, yawˇ miˬguiˬ ngaˬ g'a gaˇ ve, yawˇ ve mawˇ ngaˬ g'a gaˇ ve leh meuˇ k'o yawˇ meh luˬ ve ngaˬ meh daꞈ ve hk'e hpehꞈ gaˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui maˇ ve nyi ma hk'aw hkawehˉ ve nyi ma chi hk'e ca cawˬ a ce leh, Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e dawˇ a sheˍ ceh law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ chi ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ te ve leh, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve ngaˬ hui maˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui haꞈ ve ce. Leh ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui leh awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ daꞈ chehˇ sheˍ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ g'a sheˍ law k'o maˇ heˆ ce. Le, kaꞈ k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ ka naˉ 20 awˬ hk'aw ca g'a te, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ ka naˉ 20 awˬ hk'aw le. Nawˬ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ g'a sheˍ ve law k'o hk'e leh, nyi ma awˬ hk'aw lo caˇ muiˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ ca cawˬ sheˍ law k'o kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ tehˆ nyi tuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve haꞈ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh chi ve shehˆ law ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ taw, shehˆ taw teˇ taw ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ ka naˉ ehˉ suhˍ te leh ka naˉ uiˍ ve ngaˇ maˬ ehˉ 21 hk'a gaˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn haꞈ lawˇ nyi ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn haꞈ lawˇ nyi ve, oˇ ve awˬ co-e htaˇ Yoˇhanˬ liꞈ bvuhꞈ ve awˬ co-e htaˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ tawˆ la ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e leh G'uiˬsha tehˬ tehˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e leh chaw yaˇ tehˬ tehˬ maˇ heˆ k'oˆ ve k'o ma. Chaw yaˇ tehˬ tehˬ maˇ heˆ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ceh tiˉ ve k'oˆ ve. G'uiˬsha tehˬ tehˬ maˇ heˆ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ ceh tiˉ ve tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te maˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ co ve awˬ hk'aw yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ k'oˆ ve chi chi hk'aˇ suh laˬ chehˇ ve. Chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh, Yoˇhanˬ chi tehˆ nyi tuˬ ve, nawˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve haꞈ yuˬ g'a ve k'o, nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ maˇ k'oˆ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ ca mawˬ daꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ na peˇ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, nawˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ la ve, nawˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ nawˬ hkanˍ yuˬ ve laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh laˬ ve mehˆ, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ mehˆ law k'oˆ maˇ haˆ vaˬ mawꞈ k'aw hk'aw k'oˆ tawˆ maˇ g'a. Yaꞈ nyi chi kaꞈ ngaˬ mawˬ chehˇ le, oˇ ve ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ ve k'o, yawˇ ve awˬ pa bon yaˇ te, bon yaˇ te, bon yaˇ ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve vaˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ a. Yeˍsuˆ k'oˆ a k'oˆ ve, yawˇ awˬ pa k'oˆ ve maˇ ca k'oˆ. Mawꞈ k'aw hk'aˬ hk'e te yuˬ tiˍ leh hk'aˬ hk'e te k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ ca k'oˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ maˇ ca k'oˆ yawˇ. Awˬ lawn k'o k'oˆ maˇ g'a ve yawˇ, yawˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ pa taw k'oˆ maˇ g'a ve. Yawˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve le, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw chi hk'e le ve. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ teˇ ha peu chi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hkanˍ yuˬ g'a ve ceˇ. Hkanˍ yuˬ maˇ g'a k'o, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ chehˇ ve le Yoˇhanˬ. Leh awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ law k'o hk'e leh, yaꞈ shu ve ka naˉ uiˍ ve nyiˇ maˬ ka naˉ ehˉ 22 awˬ hk'aw le, ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ ka naˉ ehˉ nyiˇ te leh ka naˉ ehˉ shehˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ lehˬ chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ hk'a biˇ yawˇ awˬ hk'aw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve chi haꞈ yuˬ g'a ve le. Chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw hk'a biˇ hpehꞈ ve k'o, yaꞈ shi htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh haꞈ yuˬ maˇ g'a k'oˆ chi, G'uiˬsha k'o G'uiˬsha ceh, chaw yaˇ k'o chaw yaˇ ceh, oˇ hk'e ceh hpehꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ chi hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ oˇ hk'e le k'oˆ gaˇ ve naˉ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve haꞈ yuˬ g'a ve, maˇ haꞈ yuˬ g'a law k'o awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ awˬ lawn caˉ daꞈ leh, leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh Yoˇhanˬ hk'aˬ hk'e piˇ a laˇ le tehꞈ k'o, ka naˉ uiˍ ve awˇ ka naˉ ehˉ 15, ka naˉ uiˍ ve ngaˇ ka naˉ ehˉ teˇ tehꞈ 10 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu le. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Yoˇhanˬ 1 Yoˇhanˬ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, yawˇ dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ leh bvuhꞈ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ k'oˆ leh tehˆ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tehˆ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ, suh ve suhˆ cehˬ maˇ heˆ, te yaꞈ ve suhˆ cehˬ laˇ. Te yaꞈ ve suhˆ cehˬ law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ leh, chi k'oˆ laˬ chehˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a nyi nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw hk'aˬ hk'e te leh nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ. Haꞈ k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chehˇ yuˬ g'aw yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ pawˆ pawˆ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. G'a te chehˇ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh, awˬ vuiˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ vuiˬ hehnˇ leh hui ve pa taw nawˬ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la maˇ g'a leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ te maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve hehnˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ piˇ leh, nawˬ ve lawˬ ve taˇ tuˬ htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ taˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve hk'e, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a biˇ ngeuˍ keu laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ dawˬ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ na leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ha pun yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo ngeuˍ ce laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui hk'oˆ lo hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ leh te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.